Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông kiăng ră ruai. Mơtă mơtăn tơlơi mơthưr kơ tar ƀar lŏn ala, brơi thâo klă kơ tơlơi hơdip phung djuai mơnuih ană ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn ta ră anai met wa, ta ƀuh lŏm ta lu phung djuai, lu met wa khŏm dŏ ta tui duah kiăng tơlơi geh găl lŏn ala, kiă kriê kual hơjăn. Anŭn hiư̆m pă ta ƀuh, tơlơi ta tui duah, hiư̆m ƀơi ta lăng, tui tơlơi kơ ta tơlơi kiăng kơ hmâo lŏn čar ta pô. Či ƀơi ta ka ƀu thâo djơ̆, či ƀơi ta ka ƀu hmâo tơlơi găl. Anŭn kơdrĕč anai lĕ ta ƀuh lŏn ala ta hmâo laih. Kơđi čar pô tlah kơđi ta hmâo yơh. Yua hơget ta ƀu hmâo nao ôh. Yua hiư̆m ƀơi ta dŏ pơkhăng pran jua ta pô. Tui kơmơi dŏ anih ta mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdră, ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ đa thâo mă pơhiăp mơ̆ng kơ ta đôč. Ƀu thâo či giăm ôh. Anŭn tơlơi hơdră lĕ mơ̆ lĕ kơđi čar, ta kiăng djru kơ ană ƀôn sang, tơdah ană ƀôn sang ñu kơnang kơ ta, hiư̆m pă ta pơmĭn. Ta pơmĭn mơ̆, ta djă bruă anai ta kiăng ngă khua, ta pơmĭn mơ̆, ta djru bruă ta kiăng kơ hing ang. Tơlơi hing ang, tơlơi ngă khua, mơnuih ring gah thâo, ƀu djơ̆ ta pô, ta ngă ta pô. Yua anŭn hăng anai lĕ abih bang tơpul ta hơdip sa boh sang anŏ ta. Ană ƀiă ta ñu thâo tơlơi hơdip kơ ta pô. Tăp năng ih hiăp ih djơ̆ yơh ih lĕ, klă yơh, thâo yơh. Samơ̆ anŭn hmâo mơ̆ ih hiăp ñu ƀu găl ôh, ƀu djơ̆ hăng ană ƀiă ñu kiăng. Bruă kơđi čar hmâo phara ôh, tơlơi ngă khua, tơlơi dŏ ƀơi anăp ană ƀôn sang. Ta lĕ ta djơ̆, ta mă pran ta ñu ƀu djơ̆ hăng mơnuih ƀôn sang, ñu ƀu găl ôh. Ta mă yơh pran jua mơnuih ƀôn sang ñu kiăng, lĕ ih ngă, ñu djơ̆ yơh. Hơget ană ƀôn sang ñu kiăng, ană ƀôn sang ñu kiăng ta ră anai ayŏng adơi ƀôn sang, ñu kiăng ta tơlơi thâo lŏ gŭ, dăng ta pô, thâo lŏ, thâo pơru, thâo gum gôp. Anŭn ană ƀôn sang ta ñu čang anai. Hơnai mơi thâo, lu mơnuih, met wa. Đa miet, đa wa, đa ayŏng, đa ơi. Ƀu kŭt pơtrŭn pô ôh pran jua kơtraŏ. Tăp năng lĕ kâo ƀu kiăng pơneo pơ ñu kâo lah. Ayŏng khua lah, kâo lah. Arăng yap hmâo hrăm ar lah. Kâo ƀu kiăng neo pơ ñu, ñu hmâo hrăm ar, kâo ƀu kiăng neo pơ ñu. Ñu rai pơ kâo. Yua hơget lĕ ta pơmĭn tơ anŭn lĕ. Jing tơlơi pơđĭ anŭn. Ta pô hmâo hră tŭ. Laih dơ̆ng pô ayŏng khua tŭ. Pô ƀai ƀu nao pơ ta, ta nao tơña lah kơ ñu, ruă wê. Nao pĕ, ta djru bruă ƀôn sang, ră anai ƀu djơ̆ bruă kâo hăng ih ôh. Bruă anai bruă ƀôn sang ta khŏm nao yơh. Anŭn tơpul kâo ruă wê, lu wơ̆t ană ayŏng adơi met wa khŏm dŏ anai. Kâo ƀu hmâo tŭ kiăng mă hơdôm. Ră kiăng mă hơdôm dah ih mă mơ̆ng hơdrơi hơdrơi ñu kai yơh. Hiư̆m pă ih kiăng hmâo mă hơdôm ñu lu lĕ. Brơi ta hmâo tơlơi pơmĭn. Bruă ană ƀôn sang hmâo phara lắm. Yua anŭn tơdah arăng brơi ta kiăng mă hơdôm tơm lĕ anŭn kơ hmâo tŭ biă anŭn. Yuan pia kŭn kiên anŭn. Ih kiăng mă ñu hơdrơi, ñu rui ƀơi lŏn pơpha tơm ih kiăng mă ñu tơlơi. Hiư̆m pă. Ih tơm bĕ. Gai. Ƀôdah kơtlŏ, čim. Đa črê lĕ mơnơ̆ng anŭn. Đa akan, ih tơm anŭn. Ñu djim anŭn lui ih mă ñu. Anai ta lĕ hiư̆m pă, čô ƀu kiăng hmư̆ čô, čô ƀu kiăng hmư̆ pô čô hiư̆m pă lĕ. Ta Yuan tơlơi phĭ ta ƀu yua ôh tơlơi mih ta pô. Yua dah rĭm čô ta anŭn ƀu djơ̆ arăng lăng kơ ta prŏng, ƀôdah rơgơi ôh arăng hmư̆ hiăp ta, arăng lăng tơlơi hơdip ta bruă ngă, mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Tui kơ mơi mơguah tlam tăm yơh tơlơi pơhiăp ƀơi Jrai New Free, kơ tơlơi pơhing anŭn lĕ. Mơi thâo abih bang bruă mơi hiăp, hmâo anai djơ̆, hmâo mơ̆ ƀu djơ̆. Samơ̆ tơlơi ƀu djơ̆ arăng thâo mơ̆, tơlơi djơ̆ arăng ƀuh mơ̆. Yua hơget lĕ. Tơlơi pơhing anŭn lĕ mơi ƀu hmâo pơrôh pơtih rôh pơlê ôh. Yua anŭn yơh tơ ƀôn sang ah. Anŭn tơlơi mơi mơđung tơlơi lĕ anŭn lĕ brơi tŭm klum tar ƀar lŏn ala brơi ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng tơlơi ta ngă. Ta mă bruă ană ƀôn sang, ta anăm mĭn ôh mă bruă kơ ta pô. Laih dơ̆ng ta pơđĭ mă ta pô, mơ̆ ngă mă ta pô, pơhiăp ta pô, ƀu găl ôh. Kơ̆t ta kiăng hiăp lĕ ta hmư̆ hlâo. Yua dah ta mă bruă pô hnung kơ hmâo tŭ biă kơ tơlơi sang anŏ ta. Ih thâo lĕ sang anŏ ta, boh sang anŏ ta, đa ñu ƀơ̆ng phĭ, đa ñu ƀơ̆ng hăng, đa ñu ƀơ̆ng kơpia. Samơ̆ hiư̆m pă, pơ ih ha čô ih ƀơ̆ng mơsĭn đa ih dưm đa kiăng ƀơ̆ng mơsĕ ih ñu djơ̆ mơ̆. Yua anŭn ta dưm kơman kơ. Lĕ pơhiăp tơm mơsĕ mơ̆. Brơi thâo lŏ gŭ ta tơpŭ. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Đa lĕ kâo tui ĕp bruă kơđi čar lah. Đa lĕ kâo tui ĕp tơlơi đaŏ lah. Kơđi čar ta ƀuh yơh. Ră anai ta tui ĕp pô tlah kơđi ta. Pô tlah kơđi, pô tlah kơđi ta hmâo laih. Hiư̆m pă ta ngă, kiăng ta thâo tlah kơđi pơ ta. Ta gum gôp. Kiăng gum gôp tơ ñu nao, gum gôp anŭn kah ta thâo ñu iâu hiăp pơ Yuan yơh. Brơi quốc hội Mỹ ñu iâu, Liên Hợp Quốc quốc tế iâu Yuan yơh. Anŭn kah ta thâo tôm bit hiăp anai rai, lĕ ruă rơwe. Anŭn kah. Dah ñu ơ hă ƀơ mơ̆ng anŭn yơh. Ta jao, kơ pô pơtlah kơđi. Lăng yơh. Anai kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ anŭn kâo ƀuh hmâo tơlơi gum gôp ôh thâo mă čô kơsung mă čô, čô kơsung mă čô, mĕt wa. Mơi ƀu djơ̆ ôh lĕ soh, ƀu hmâo soh ôh ta kơsung hiam yơh. Samơ̆ ta kơsung ta tơpul ta lĕ mrŏm, ta hmâo mơta ôh či. Tơl đôč. Ih thâo mơ̆ mrŏm, Yuan iâu mui ten anŭn. Tơdah mui mrŏm anŭn ih sah ñu kơma. Laih dơ̆ng ƀiă lĕ ta khŏm sah kơma. Mơ̆ng, či ƀu hiam lĕ sah kơma lĕ, ƀah ta pô. Ta thâo. Ră anai ih ƀuh lĕ ană ƀôn sang tui ĕp tŭ mih. Ană ƀôn sang ta ƀu kiăng ôh. Tŭ phĭ mĕt wa. Anŭn tơlơi ruă rơwe, tơlơi mơtă mơtăn, tơlơi yom thưr, tơlơi gum gôp, mơi hiăp djăp yơh. Anŭn ră anai lĕ sa črăn lian đôč yơh. Ta tŭ kơƀah ta ka ƀu dưi ngă ôh. Ta pơkra pran jua ta pô hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ta tui yơh. Mi ñu ƀu klih ôh, Ơi Adai ñu ƀu kơƀah ôh, kiăng ñu djru kơ ta. Samơ̆ ta pô tơdah Ơi Adai ñu pô hmâo tŭ ană ta anŭn. Ană dŏ sơdai tăm, ka thâo djă dêh, ih brơi djă dêh ñu tơl čan tăm yơh. Yua ñu ka ƀu thâo. Tơ ñu thâo hĭ. Ơi Adai ñu lăng tăm sĕ mơ̆n. Ơi Adai thâo lĕ ta hmâo lŏn čar. Mi thâo mơ̆n ta hmâo lŏn čar, djăp čar thâo. 143 quốc gia thâo krăn ta hmâo lŏn čar. Yua hơget lĕ? Arăng ka ƀu brơi kơ ta, yua ta ka hmâo gum gôp. Mơ̆ng ta gum gôp anŭn mơ̆ng anŭn yơh, arăng brơi kơ ta. Hla kak ta, siam gru ta, phung djuai ta, laih mơ̆ng anŭn ta či mă bruă pĭt. Anŭn ñu pĭt ƀă. Yua anŭn mơ̆ng anai hlâo Jrai New Free kăm čih mơtă mơtăn ayŏng adơi ƀôn sang ih ƀuh laih, kơ tơlơi ruă rơwe, tơlơi yom thưr, kơ gum gôp. Yua tơlơi anai lĕ kơ bruă ƀôn sang, ƀu djơ̆ bruă čô ta ôh. Tơdah ta kiăng ană ƀôn sang thâo krăn ta tơngăp bĕ. Yua hơget hơrbăn hơrbâo, truh pơ rơngiao dah hơrơtuh hơrbâo, truh pơ Thái lĕ. Yua hơget ta thâo pơmĭn lĕ. Nao lĕ kiăng truh pơ Mi, kiăng ƀơ̆ng prăk Mi đôč. Kiăng ngă hlŭn Mi đôč. Hiư̆m pă bruă ta, ta ƀu kiăng dah. Ơ ayŏng ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai kăm jih tơlơi yit leh, mơtă mơtăn brơi tơm anŭn, mơ̆ng mĭt mơ̆ng tơ̆ng mơi mơđung. Tơlơi ră tơlơi mơtă mơtăn thưr kơ ană čar kơmar ta. Grăp brơi mơ̆ng, grăp yang hơblĕ brơi ta ƀuh kơ ta pô ră anai. Ta pơñen drơi jăn ta pô hlâo ta kiăng ngă bruă. Tơpul ta kiăng glăm kyâo, ta mơ̆ng pơmĭn lăng, ta pơkơjăp, hrĭ lŏ pran ta tui mơ̆, ta glăm kyâo, ta tui ngă yơh. Yua dah anai lĕ ană ƀôn sang ta, tơm ƀing mĕt wa khŏm tŭ tơ Mi tih. Čang biă mă yơh kơ tơlơi rơngai. Čang biă mă yơh kơ lŏn ala ta pô. Samơ̆ mĕt wa khŏm anŭn ta lĕ ka ƀu sa ai. Hmâo thâo mơnuih, hmâo mơnuih thâo, hmâo mơnuih rơgơi, ƀu hmâo kơƀah sa tơlơi đôč. Đơ sat ih hmâo tră ôh yơh tơ ƀôn sang, tơlơi đôč gŭ. Anŭn yơh sa anŭn ta kơƀah. Yua tơlơi kơƀah hơget lĕ, kơƀah ta ƀu thâo lŏ gŭ ta pô, pran jua ta pô, ană ƀiă ta pô, ta ka thâo lŏ gŭ, hiư̆m pă ta tui djru kơ ană mơnuih rơgah lĕ. Yua mơnuih rơgah ih thâo lĕ mơnuih ană ƀôn sang. Phĭ hmâo, sam hmâo, mih hmâo yơh, djăp yơh, djăp ta djuai ta mơnuih, tơ mơ̆ dŏ pơ Thái anai. Tăp năng truh pơ Thái leh, tơ ngă ayăt tơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang cung cấp thông tin kơ Yuan dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Anŭn lah. Đa lĕ dŏ pơ mơ̆ng Việt Nam arăng krư̆ lĕ đa 7 thŭn. Ăt glĕ pơ rêu tơ pơ Thái đa ngă ayăt Yuan tăp năng glĕ mơ̆ mơ̆. Tăp năng đŏk kui anŭn ngă arăng kơp hră pơar UN leh. Tơkơn či phỏng vấn đôč yơh, glĕ mơ̆. Đa đŏk kui čĕ lĕ ăt glĕ mơ̆. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ. Tơ anŭn phung djuai mơnuih. Dah ih lăng ƀing ñu ih thâo jing bruă. Brơi ih mưn kơ ih pô hlâo. Anŭn kah ih ngă. Leh dơ̆ng ih mơdah. Ñu či lăng tui. Ñu či plih pih pran jua. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn Jrai New Frame čih tơlơi yơh leh bơni ră ƀă anih ƀă plai hmâo mơnit mông tơ̆ng ƀai mơđung krăp hrơi mông. Bơni abih bang ƀôn sang.